Hafoin halo peskiza durante loron rua ba presu sasán iha loja sira, identifika presu sasán husi loja ida ba loja seluk diferente. Informasaun ne'e hato'o husi Prezidente Asosiasaun Tane Konsumidór, António Ramos, ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa iha sede Konsumidór Vila Verde, Dili, kinta-feira loron 6, fulan Jullu tinan 2023. António kompara loja sira iha Dili laran fa'an sasán nesesidade bázika ho folin ne'ebé la hanesan, iha loja balun folin mantein, no loja balun folin sa'e duni. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Prezidente Tane Konsumidór, António Ramos da Silva. Parte balu ke folin sa'e, folin balu sa'e, balu tun, ida-ne'e fluktuante hela. Depois, métodu de foti traballu mak ne'e, rekolla iha loja, 21 lojas iha Dili laran, liuliu iha postu tolu, Na'in Feto, Cristo Rei, Dom Aleixo no Vera Cruz. Iha produtu hamutuk 20. Iha loja sira-ne'e, kolega sira bele iha tabela, maibé iha ne'e hatudu liuliu kona-ba ho loja ne'ebé ke mais karu, kolega sira bele haree, iha família First iha hudi laran, tanba ho produtu 20 produtus, konsumidór ida gasta 61,25 dólares. Agora, baratu liu, 46,20, hetan iha loja Graça Shop iha Comoro. Mas iha análize rezultadu, iha produtu balu ke ninia folin sa'e, por ezemplu, sa'e, balu nafatin i balu tendénsia, por ezemplu, iha foos. Hanesan ohin iha dadus be iha, kompara ho iha primeiru trimestre, foos baratu liu ne'e iha 12,50. I agora nia tun ba baratu ne'e 12,25, maibé tendénsia sa'e iha fali mais karu. Iha 14,50 primeiru trimestre, maibé nia sa'e ba iha 17,50 iha segundu trimestre. Nune'e mós ita mais koñesidu ho impaktu husi impostus ba seletivu ba item sira, hanesan bebidas ne'ebé ho midar, no mós ho açúcar, iha ita-nia, iha ita nota iha ninia tendénsia mós, por ezemplu, iha masin-midar kilu ida, iha primeiru trimestre, ninia entre 1 dólar to'o 2 dólar 35. Enkuantu iha segundu trimestre, entre 1 dólar sa'e, 1 dólar 25 to'o 2 dólar 35. Ne'e iha tendénsia iha sa'e iha ninia folin mais baratu. Kuandu ba Coca-Cola mós hanesan, komparandu ho fulan tolu kotuk, iha fulan Marsu nian, iha sa'e ba mais baratu ne'e, fulan Marsu 40 cêntimos, já agora sa'e ba 50 cêntimos. I ba mais karu 80, tun ba 75 cêntimos. Enkuantu António Ramos esplika, ho peskiza ida-ne'e bele ajuda konsumidór sira atu asesu ba informasaun kona-ba produtu nesesidade báziku nia folin iha loja sira Dili laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.